Koman sa va ? Sa va, sa va. Denis Fricot, hein ? Sa va, trankil, Jean-Claude. Hein, tout La Rényon i koné aou, tout lil Moris i koné aou. É mèm, mi diré l'océan Indien, é mèm au-delà de l'océan Indien. On dirait, non ? Ouais, on dirait, hein. Mèm si ou la shanj in ti pé de look. Anfin, de look, parske dopi tan ou la pas in ti kou shé nou, la, hein, nou la vi du shanjman dan le look, hein, oui, kosa la arivé, non ? Ben, comme c'est toi-même qui m'as baptisé Ramsès, ben, je garde le nom. Un, deux, trois, mi koné pa kèl Ramsès, mé an tou ka. Mais en tout cas, ça fait plaisir de te revoir à chaque fois, c'est toujours un plaisir. Ouais, ouais. Et pour te dire encore gros bravo pour ce que tu fais pour la musique réunionnaise, qui soit mauricienne. Et je voulais te dire un grand respect. J'ai un grand respect par rapport à ce que tu fais pour toute la musique. Voilà. Je voulais te dire un grand bravo. D'accord, merci beaucoup. Ouais. Et tu reviens avec une dernière chanson parce que ton clip était un clip de la semaine, là, hein ? Ouais, j'ai appris ça, j'ai appris ça parce que je suis pas trop sur le net. Mais un duo, un duo, hein, un duo. Ouais, un duo avec Maud Damour, qui a une très belle voix. Et moi, quand je l'ai rencontrée, je me suis dit, ben, il faut que La Réunion connaisse cette personne. Ouais, ouais. Connaisse, découvre Maud parce que vraiment, elle mérite, elle a une belle voix. Donc, après, le courant est passé direct quand je suis arrivé ici. Donc, on a essayé de travailler ensemble. Ben voilà, ça a donné un bon résultat et je suis fier, je suis fier de ce qu'on a fait. Et je suppose que c'est toi qui as écrit la chanson ? Oui, c'est moi-même. Ouais, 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 c'est moi-même, voilà. Et elle parle de quoi ? Qu'est-ce qui t'a inspiré pour cette chanson-là ? Ben, en fin de compte, justement, c'est une bonne question parce que je voulais montrer à travers cette chanson que l'amour existe encore. Ouais. Et c'est pour ça que j'ai pas choisi, c'est pas méchant, j'ai pas choisi des jeunes pour démontrer l'amour. J'ai choisi des couples qui ont vécu, qui ont eu des vécus. Et quand tu regardes même le clip, tu vois que même des vieux, ils sont en train, capables de s'embrasser sur la bouche, de se serrer, marcher main dans la main, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Mais ça, ça se perd aujourd'hui, tu vois. Voilà, un message d'amour. Voilà. C'est pour démontrer un petit peu que l'amour existe encore. Viktoir lamour, li la touzour apartien a bann fidèl amoureux. Devan bann témoignaz désépsion santimantal, devan la foli ki antrèn bann zès fatal, nou dé nou la touzour tienbo. Zamé mo fine dout de santiman, ni zamé a okin moman mo fine santi moin oblizé. Parske avèk toi mo fine amouré. Zamé to fine lès moin tonbé. Toi ki moin adoré, toi mo la moitié. Touloulou. Lamour, ou la donn amoin la zèl, moin linprésion ke moin té marsh su larkansièl. Lamour, li pli gran ki la boté in fanm, é li pli for ki kouraz dan dé lé bra in zom. Oui, lamour, ou la donn amoin la zèl, moin linprésion ke moin té marsh su larkansièl. Lamour, li pli gran ki la boté in fanm, é li pli for ki kouraz dan dé lé bra in zom. Ou lamour pli gran, pli for ke tout la fors réini. Nou fine touzour di ki ant nou dé sé pou la vi, dan pli profondèr nou lam. Nou konn gard konfians dan lamour kan tout pé al mal. Nou koné vit dégradasion, bann kriz banal. Nou fine touzour tini nou flanbo. Mi kroi osi dan out santiman, non zamé in sèl moman ma santi amoin néglizé. Parske de ou mi té amourèz, ou la zamé lès amoin tonbé. Ou lé atansioné, ou lé mon ot moitié. Touloulou. Lamour, ou la donn amoin la zèl, moin linprésion ke moin té marsh su larkansièl. Lamour, li pli gran ki la boté in fanm, é li pli for ki kouraz dan dé lé bra in zom. Oui, lamour. ouais, l'amour existe encore, hein. Voilà. Et tu as fait cette chanson-là et tu l'as proposée à Maud, ou bien sinon vous vous êtes connus et vous vous êtes dit que, allez, on va chanter quelque chose et à partir de là, on va écrire ? Non, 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 non. La chanson existe déjà depuis des années, des années, des années, parce que moi, comme... Parce que tu écris beaucoup, donc tu as beaucoup sous les coudes, comme on dit, hein. Voilà. Ouais. Donc, et moi, quand j'ai entendu la voix de Maud, quand j'ai écouté Maud, quand je suis arrivé, et déjà, on travaillait parallèlement sur un gros projet à Maurice, que Maud était là-dedans aussi, sur un projet de comédie musicale. Et que, voilà, quand moi j'ai écouté la voix de Maud, ben, j'ai dit non, ben, il faut absolument faire quelque chose avec elle parce que elle mérite quand même, cette fille, que La Réunion connaisse cette fille-là, tu vois. Ouais, ouais. Et ben voilà, je suis content. Ben, là, elle a fait son concert avec David Sicard. Ouais, ouais. Elle était à côté de David Sicard. Ben, je suis content pour elle. Moi, je souhaite Maud bonne continuation dans ce qu'elle fait. Voilà, et moi, je continue de mon côté, voilà, écrire pour les autres. Bien sûr. Et tu as une actualité musicale aussi, à toi, parce que tu chantes encore, tu as des nouveautés aussi, non ? Et ouais, j'ai des nouveautés qui sortent, mais je sors petit à petit, petit à petit. Ouais, ouais. Déjà, il y a Langaz le Kèr qui est déjà sur les plateformes. Ouais, ouais. Mais là, il y en a d'autres qui viennent, j'attends juste le mixage. Ouais, ouais. Et comme ça, après, je propage. Je propage. Justement, en parlant de mixage, ici, tu as travaillé avec qui pour les enregistrements et tout ça ? Et en fin de compte, je voulais dire un gros big up à Kevin Joseph, à Jérôme Manal, à Dig Dig, Samuel, Cédric Hippolyte, qui sont sur mes chansons. Je voulais dire un grand merci aussi à Olivier Brique. Et voilà, c'est tout ce petit groupe-là. Et le maestro Kevin Joseph, ben, ce sont des jeunes, mais par contre, qui sont vraiment... Ouais, ouais, ouais. Et qui comprennent ta musique. Et qui comprennent vite. Vite fait, tu envoies un truc, ben, c'est déjà fait, donc c'est déjà dans la tête, tu vois. Ouais, ouais. Donc c'est super de travailler avec des personnes compréhensibles et qui jugent pas, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Donc tu ramènes ton truc et voilà, il part, c'est dans la boîte. D'accord, d'accord. Un big up à toute l'équipe. Merci. On va te laisser aller jouer un petit morceau là, mais pas avec Maud, parce que Maud, malheureusement, elle est pas là. Elle sera là la prochaine fois, hein, qui sait, hein. Ouais, ouais, bien sûr. Mais là, un petit morceau où moi, je vais t'accompagner à la basse, hein. Ok, y a pas de souci. Et ce morceau-là existe depuis très longtemps, hein. Tu l'as chanté, je me rappelle, il y a quelques années de ça, j'étais avec toi à Maurice, et tu avais chanté ça, cette chanson-là. C'est une chanson qui revient souvent, ça. C'est des chansons, en fin de compte, c'est une chanson que j'ai écrite par rapport à mes vécus. C'est la case en tôle, comme on dit, des vieux trucs avec la mèche, les, comment dire, les trucs, les objets de longtemps, à l'intérieur, oui, voilà, enfin, des trucs comme ça, tu vois. La vie longtemps, quoi. Et voilà, pour retourner un petit peu dans ce truc-là, ouais, ouais, ben voilà, ça a donné la case en tôle. D'accord, alors écoute, merci beaucoup, Denis. Ok, Denis Fricot. Ben, c'est moi qui te remercie, Jean-Claude. D'accord, alors merci. On se retrouve, Ah, mais super. Ok, alors, hein, là, on va t'écouter en live directement. Cool. Allez, à bientôt. On y va alors. Oh la kouzine, koumarèn, panié kui manzé, mèt pa dési, imidité, mé nanye pa tini, luil dibor, masal koumi. O gatiya, ti fini drésé, avan dé moi, mo la lanp pétrol landimé, pou néné noirsi, pou ma di rèn la séminé. O babou bwin, bon néné déor, la pli la, ya pé tonbé, fo rann dan, mo la kaz an tol, kilo parti tol. O babou bwin, bon néné déor, la pli la, ya pé tonbé, fo rann dan, mo la kaz an tol, ki zin tièr kilo parti tol. O babou bwin, bon néné déor, la pli la, ya pé tonbé, fo rann dan, mo la kaz an tol, ki zin tièr kilo parti tol. O babou bwin, bon néné déor, la pli la, ya pé tonbé, fo rann dan, mo la kaz an tol, ki zin tièr kilo parti tol. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, woti lé la la, woti la é la é la la. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, woti lé la la, woti la é la é la la. O la kouzine, koumarèn, panié kui manzé, mèt pa dési, limidité, mé nanye pa tini, luil dibor, masal koumi. koté moin, mo la lanp pétrol antimé, trou néné noirsi, koman dir, grin la sémé. O babouboin, ton néné déor, la pli la, ya fé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo pa ti bol. O babouboin, ton néné déor, la pli la, ya fé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo pa ti bol. O babouboin, ton néné déor, la pli la, ya fé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo pa ti bol. O babouboin, ton néné déor, la pli la, ya fé tonbé for andan, mo la kaz an tol, bizin tir dilo pa ti bol. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, wo la é la la, woti la é la é la la. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, wo la é la la, woti la é la é la la. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, wo la é la la, woti la é la é la la. Woti la é, woti la lilé, woti la é, woti lé la o, woti la é, woti lé la la, woti la é la é la la. Tatiana, ça va bien ? Ça va. Merci de nous faire le plaisir d'être avec nous ce soir ici, Kanal Austral. Ça me fait plaisir aussi, ça me fait très plaisir aussi. Ouais, une ambiance un petit peu conviviale, t'as vu ? Oui. Hein, il y a du monde qui vient, qui vont, de la musique que tu connais, d'autres que tu connais moins, et puis un petit peu de ton âge, un petit peu, qui sont un petit peu plus, comment on va le dire, à quelques années-lumière de ce que tu fais. Oui, c'est vrai. Mais c'est pas grave, parce que c'est tous de la musique, hein. Voilà, voilà. Alors, quand je parle de ta musique, c'est quoi la musique que tu fais ? Alors moi, je suis plutôt du côté acoustique. J'adore tout ce qui est acoustique, tout ce qui est, surtout le son de la guitare. Ouais, ouais. J'adore le son de la guitare. Parce que tu es musicienne aussi, hein, tu joues de la guitare aussi. Voilà, je suis musicienne aussi. Seulement de la guitare ou autre chose aussi ? La guitare, du ukulélé et un petit peu de piano. Du ukulélé ? Ah, ouais, ouais. Bon, on va revenir plus tard pour le ukulélé. Mais là, actuellement, à la guitare, parce que c'est toi qui composes tes chansons ? Oui, j'écris, je compose, je fais de tout. Ah, ouais, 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 ouais. Et il faut dire, hein, parce que, bon, on va pas se cacher quand même, hein, il y a l'ADN qui coule dans tes veines, l'ADN de ton père, Denis Fricot, hein, qui était avec nous aussi aujourd'hui, ce soir, ici à Bassin Labou. Et c'est vrai que tu as hérité ça de façon génétique, on va le dire. Faut dire, oui. Mais tu chantes depuis petit ou bien sinon, tu as pris la conscience qu'il fallait que tu chantes un petit peu plus tard, hein ? Depuis petite, je chante comme ça. Ouais, ouais. Après, j'ai commencé au collège, il y avait des concerts et tout. J'étais musicienne avant tout au collège. Ouais, ouais. Après, je commençais à chanter et tout. Et du coup, je suis chanteuse et musicienne. D'accord. On m'a dit tout à l'heure, en aparté, parce que quand tu étais en train de répéter un petit peu tout à l'heure, que tu étais plutôt une chanteuse anglo-saxonne que française ou que mauricienne. Oui, je préfère l'anglais. Tu préfères l'anglais. Pourquoi ? La sonorité de l'anglais est plus subtile au niveau de la musique. Tu retrouves plus les notes, les consonances, hein ? On peut dire ça. Et c'est aussi, je dois dire que c'est aussi moins compliqué que la langue française. Ah bon, bah oui. La langue française est plus accordée. C'est la langue germanique, hein. Voilà. Une langue germanique, elle est un petit peu plus simple que... Mais quoique j'adore les deux, mais je préfère l'anglais. Ouais, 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 d'accord. Alors, ok, je comprends. Mais toi, tu es née dans un endroit où on parle les deux, c'est tout à fait normal, hein, à Maurice, hein, puisque tu es mauricienne, hein. Voilà, mauricienne. Voilà, tu parles l'anglais là-bas, tu parles le français là-bas, et tu parles aussi le créole. Le créole mauricien. Est-ce que tu chantes un petit peu aussi le créole ? Bien sûr, bien sûr, je chante créole mauricien aussi. Ouais, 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 ouais. J'écris d'ailleurs en créole mauricien. Avant, je pouvais pas. Je faisais que des textes anglais. Ouais. Et après... Des reprises avant ou bien sinon des textes à toi-même en anglais ? Non, ça commence avec des reprises. Et après, j'ai commencé à écrire en anglais. Et finalement, j'écris, toutes mes musiques maintenant sont en créole mauricienne. Oui, oui. Certains en français, d'autres en anglais, ouais, mais la plupart en créole mauricienne. D'accord. Avec une consonance musicale à l'arrière qui est quoi ? Est plus du jazz, du world music, du... Je dirais que ça touche plutôt le soul. Le soul. Le R&B un petit peu aussi. Un petit peu aussi. Et Voilà, un petit peu de ça. Ouais, ouais, ouais. Et est-ce qu'il t'arrive un petit peu de temps en temps de faire un petit peu de la musique traditionnelle de Maurice, hein ? Sa, du séga de Maurice aussi. Oui. Hein, ça t'arrive aussi ? Pas le gros séga l'ambiance, là. Ah ouais, pas ça, pas ça. Mais vu que je suis plutôt acoustique, j'aime bien les ségas posés, comme on dit, les ségas engagés de Maurice, d'antan. Ouais, ouais. J'adore. D'accord, hein. J'adore. Et c'est plus facile pour toi d'écrire des chansons comme ça, hein ? Oui, enfin, j'écris, c'est ce qui sort de là, d'ailleurs. Ouais, ouais, ouais. On peut jamais savoir ce qui va sortir. Et du coup... Et tu as déjà des chansons enregistrées, des clips aussi, non ? Des clips, pas encore. Pas encore, pas encore. Mais j'ai déjà pas mal de compositions que je vais bientôt faire découvrir au public. Ouais, ouais. Et d'ailleurs, j'ai la chanson que j'ai faite aujourd'hui, qui est Corps à corps, qui est en créole mauricien. Et donc, je vais le faire d'ici l'année prochaine, début d'année prochaine. Ouais, ouais. Après, j'ai d'autres musiques aussi que je vais vous faire découvrir en temps et lieu. D'accord, d'accord. De toute façon, on est impatient de découvrir tout ça. Ah, ça fait plaisir. Ouais. On sait que là, tu es à La Réunion pour quelque temps, mais après, tu repars, Ah oui, je fais 2 semaines, 2 petites semaines de vacances et après, je reprends le boulot. D'accord, alors, ok, hein. À Maurice, la musique, ça pourrait éventuellement, on parle là du conditionnel, hein, ça pourrait éventuellement devenir un jour ou l'autre ton métier. Oui, j'aurais adoré. Ouais. J'aurais adoré, oui. D'accord. Et qu'est-ce qu'il faudrait pour ça ? Qu'on a plus de soutien en tant que musicien et aussi en tant que chanteur, qu'artiste, en gros, qu'on a plus de soutien. Et je pense que si on a ça, tout est possible. D'accord, alors, ok. On nous ouvre les portes. Ouais. Tu as des projets aussi pour écrire encore d'autres musiques, là, actuellement ? Oui. Ouais. Qu'est-ce qui t'inspire actuellement, ces derniers temps-là ? Bah, dernièrement, ce qui m'a inspirée, Parce que tu es plutôt dans des chansons d'amour ou des chansons engagées ? Ça dépend. Ça dépend du quotidien, de ce qui se passe dans le monde, à Maurice et tout. Ça dépend. Ça dépend. Ouais, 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 ouais. En tout cas, nous, on est impatients de t'avoir encore avec nous la prochaine fois. Merci beaucoup. Et je suis sûr que ton clip, quand il va sortir, le premier clip qui va sortir, il sera en exclusivité chez Kanal Austral. D'accord ? Ah oui, j'espère. Merci beaucoup. Lé bon. Très bien. On va t'écouter sur scène là tout de suite, accompagné de ton papa, Denis Fricot. Oui, bien sûr. À la basse, c'est avec qui ? Il y a Rivaldo. Voilà, Rivaldo. Et puis après, il y a Christian qui était à la guitare. Et puis après, un petit peu de percussion. Non, je crois pas. Non, non, vous étiez qu'à trois, là. On était que trois. Ouais, ouais, voilà, voilà, voilà. Ben, on va te retrouver là, hein. Tout à l'heure, c'était la répétition. Là, c'est du vrai, du live. Ici aussi, sur Kanal Austral, on sait faire du live, hein. Voilà, hein. On va dire merci à Richard qui était à la régie. Et puis après, à très bientôt, alors. À très bientôt. Merci à toi-même et à Kanal Austral. Gros bisous. Merci. Kor a kor, touzour nou tien la mèm lakor. Malgré sirkonstans, nou rès konèkté. Lizié fèrmé, nou voyazé, nou aprésé. La min dan la min, ansanm nou èksploré. Nou dékouvèr linivèr dan son intimité. Kan ou èk moin, sé lot feeling ki travèrsé. Tou dégaz in lénèrzi parfé ki fé amoin zis anvi déroulé. Dévoil mon sékré. Oh. Dévoil mon sékré. Na, da, da, di, da. Kor a kor, touzour nou tien la mèm lakor. Malgré sirkonstans, nou rès konèkté. Molékil égzis de prézans. Kan ou pa la, moin pa dan mèm trans. Tou dégaz in feeling mari sérié. Fo pa anvi pèrd di tan, non, mon baby. Mon baby. No. beaucoup.